Nous sommes dans la mort comme sur un navire qui prend le large et va vers un port incertain. Le ciel est bleu, les flots ont des plis de satin sur le corps de la mer géante qui s'étire. Les passagers d'amour penchés sur les haubans, tandis qu'un vent léger dans les voiles circule, regardent les lointains que leur désir recule, afin d'éterniser ces heureux soirs tombants. Car à peine en aller, saisis de frissons vagues, ils devinent déjà qu'au bout de l'horizon, chacun d'eux s'en ira dans une autre maison, et qu'ils n'ont pour s'aimer que le chemin des vagues. Afin de prolonger l'amour qui leur est cher, ils voudraient arrêter et ralentir l'allure. Du vaisseau dans le vent fait claquer la voilure. Ils voudraient élargir et reculer la mer. Car la peur de se perdre à la fin du voyage, l'inéluctable adieu qui doit les séparer, le port où les marins descendront amarrés, le navire lassé de s'ouvrir un sillage, toute la vision de leur bonheur détruit, dès qu'ils auront fini la longue traversée, et d'un trouble si grand au fond de leurs pensées, qu'ils n'osent même plus se parler dans la nuit. J'entre dans ton amour comme dans une église, où flotte un voile bleu de silence et dansant. Je ne sais si mes yeux se trompent, mais je sens des visions de ciel où mon cœur s'angélise. Est-ce bien toi que j'aime ou bien est-ce l'amour? Est-ce la cathédrale ou plutôt la Madone? Qu'importe. Si mon cœur muet s'abandonne et vibre avec la cloche au sommet de la tour. Qu'importe les autels, qu'importe les vierges, si je sens là, parmi la paix du soir tombé, un peu de toi qui chante aux orgues du jubé, quelque chose de moi qui brûle dans les cierges. Dis, les commencements d'amour sont les meilleurs. C'est une impression, une réminiscence de souffrance finie, de convalescence, de malades guéris qui reviennent d'ailleurs, qui reviennent chez eux, dans leur maison rouverte, s'appuyant l'un sur l'autre, incertains de leur pas. Ils vont se regardant et parlant encore bas, à travers le jardin dont la pelouse est verte. Ils gardent dans leurs yeux le soleil du midi, et dans l'eau du bassin, ils se trouvent moins pâles. Mais ils ont peur encore et se couvrent de châles lorsque le soir descend dans le parc à Tieti. Car sont-ils bien guéris? Ne sont-ils plus malades du mal d'être trop seuls et de ne pas aimer? Et leur cœur, doucement inquiet, vont semer leurs rêves dans le vent comme des sérénades. Je t'aime, ô mon amour. Ô toi qui me ressemble, pauvre cœur inquiet qu'aucun bonheur n'emplit, micelle enluminé qui s'attriste d'un pli, Forêt d'où sort la plainte éternelle des trembles. Je t'aime, ô ma beauté, puisque ton sort est tel que tu rêves d'amour en sachant que je t'aime. Toi qui, pareil à moi,
te tourmentes toi-même en sentant fugitif ce qu'on rêve immortel. Toi pour qui le présent est une source sans fuite, oh, parmi l'eau qui souffre, on se mire un moment. Tu comprends que je pleure inconsolablement. Pas si triste et cher comme un pays qu'on quitte. Je t'aime, oh mon amour, oh mon ombre, oh ma sœur. Il semble, dans notre âme, la même chimère, que nous avons jadis aimé la même mère, et du même baiser partagé la douceur. Je t'aime, oh mon amour, parce que l'un et l'autre, l'infini nous sépare ainsi qu'un noir témoin, puisque, même enlacés, nous nous sentons si loin, sans jamais pouvoir faire un seul cœur qui soit nôtre. Car nous sommes pareils à des miroirs jumeaux, où tout se mire et luit d'identique manière, mais l'ombre de la nuit absorbe la lumière, et nous nous sentons loin dans l'exil des trumeaux. Ô cœur semblable au mien, cœur profond qui m'évoque un ciel d'automne, un ciel maladif et changeant, où fleurit parmi les nuages voyageants toute une floraison d'étoiles équivoques. Mon cœur avait en lui les douleurs de Venise. Une ville déchue, une ville qui meurt, une ville où le soir lentement s'éternise, la voix d'or du passé dont s'éteint la rumeur. Une ville de rêve où des canaux prolongent leur chemin de silence et de froide douleur, entre les quais de pierre abandonnés qui songent et mettent dans l'eau sombre un peu de leur pâleur. Mais voici que, soudain, la cité de mon âme a reconquis son faste et son orgueil ancien. Quand vous avez reluit, fait d'amour et de flammes, soleil haut, toison d'or, drapeau vénitien. Et mes rêves, baignés du feu des girandoles, ont pincé le luth sous la lune en halo. Et j'ai senti le soir des fuites de gondoles qui passaient sur mon cœur étoilé comme l'eau. Par toi, j'aurais compris toutes les grandes choses. Le charme des matins et la douceur des soirs, où l'horizon flambait comme un bûcher de roses. La splendeur des grands verres, rangés en barreaux noirs, comme si derrière eux des lions de pensée, et surgis d'orgueil ont de beaux désespoirs. Mon âme auprès de toi s'est souvent balancée, avec plus de mollesse au hamac d'un concert, dans les mailles des sons où tu t'étais bercé. Car, par les soirs tombants, teints de rose et de vert, par les tranquilles soirs d'été mélancolique, sous tes regards aigus tout mon cœur s'est ouvert. S'est ouvert sous tes yeux profonds et métalliques, qui lui faisaient des trous avec leurs poignards d'or. Et c'est par ces trous-là que les grandes musiques, à cette heure adorable où le jour qui sont dehors affouche les rayons du soir comme des seigles, que les musiques donc chantons, traînant les sorts, entraient, ouvrant leur aile en moi, comme des aigles. Je me
me souviens du soir où j'étais vainement attendu en un parc aux pensives allées, dont les arbres pleuraient leurs feuilles en allaient et miraient leur douleur dans le bassin dormant. Au soir mélancolique, une église était proche, avec son cadran d'or énigmatique et noir. J'écoutais dans le parc, agrandi par le soir, ruisseler sur les toits les larmes de la cloche. Et j'entendais venir les psaumes du jubé, comme un je ne sais quoi de très vague qui pleure, tout en songeant, perdu dans la fuite de l'heure, que tu ne viendrais plus après le soir tombé. Tout à coup un soupçon de trahison prochaine me fit sentir au cœur comme un rêve noyé, pendant que le clocher d'un chant apitoyé racontait ma détresse aux paroisses lointaines. Et j'ai fait à travers notre amour commençant toute une impression d'automne et de veuvage, de barques naufragées échouant au rivage, de salons attristés par un portrait d'absent. Je te croyais déjà sacrilège et parjure, et pour s'harmoniser avec mon deuil poignant, voilà que le jet d'eau s'égoutta tout saignant et rouge au fond du parc, comme un sang de blessure. Et voilà qu'aux lueurs du soir pacifié, le soir calme où passait une douceur magique, le cadran, lui aussi, prit un aspect tragique, qu'on eût dit un soleil cloué, crucifié. Et ses aiguilles d'or, comme des bras funèbres, comme des bras raidis dans des convulsions, s'étirant, s'allongeant au milieu des rayons, allèrent dans le ciel attaquer les ténèbres. Querelle des amants, trahison des paroles, romance qu'on embrouille aux cordes des viols, sanglots criards des violons désaccordés, querelle, soupçons noirs dans les cœurs obsédés, grande douleur pour les causes les plus petites, les seuils sont défendus, les portes interdites, dans le jardin du rêve où, tout extasiés, les amants s'en allaient à travers les rosiers, quand leurs pas, accordés en marche fraternelle, semblaient se fuir et se chercher, comme des ailes. Mais voici, vers l'ancien jardin de leur amour, d'où la menthe fantasque était partie un jour, voici qu'émue au bruit des jets d'eau qui s'égrènent, elle revient. Voici les mains qui se reprennent, et les bouches aussi comme deux fleurs de mai, longuement à travers le grillage fermé. Si frais, tes doigts ont l'air d'avoir joué dans l'eau. Tes doigts frêles, pareils aux doigts de ces infantes, avec de clairs bijoux sur leurs robes bouffantes, qu'on voit au fond d'un parc dans quelque ancien tableau. Au charme du printemps, ton charme s'apparit. Tes cheveux soyeux et dorés, tu les as, mêlés comme un bouquet de jaunes mimosas, aux roses pâles dont ta figure est fleurie. Quelque chose de doux, de grave et d'émouvant t'appelle au fond des bois par la bouche du vent et dans l'ombre des fleurs que tu recontinues. Se déplace un rayon qui s'est insinué sous le parasol d'or lentement remué de l'ombre du soleil dans les blanches ciguës. Te rappelles-tu la rivière noire
qui le long d'un quai pleurait en dormant, comme on ne sait quoi de tragiquement. Il m'appelait froid sous des plis de moire. La rivière noire, ainsi qu'un remords. Dans un vieux quartier au bout d'une rue, nous étions un soir soudain à Paris, et c'est eau semblait recouvrir des morts. Les astres miraient dans cette eau livide. On nous dit, de loin, les yeux mal fermés, d'amants qui sont morts d'être trop aimés, et qui dans la nuit regardaient le vide. Le vent par instant souleva un pli, parmi la raideur du flottant sueur, qui se rajustait sur l'eau mortuaire, plein de silence et doublé. En te voyant beaucoup moins aimante, ta parole m'a soudain évoqué la sombre rivière et le sombre quai, dont le souvenir douloureux monte. Ta voix se traînait pareil au canal, la mort y dormait sous de mornes toiles, et mes cris brûlants comme des étoiles, sur tes mots glacés se faisaient du mal. Ta parole était sensible et sombre, comme pour cacher ton ancien serment, qui reposait mort dans l'essolement, ton cœur fantasque, envahi par l'ombre. Ta parole était froide comme l'eau, puis semblait venir en pèlerinage, chercher si déjà plus rien ne surnage, de l'amour parti comme un clair bateau.